Oga, wan apply out on you. Oga, no be go their role, no be go their role. Okay, okay, what I am. Nye m the plier. Nye m the plier. Na lie you lie. That's not again. Okay. Video them, video them. Okay. Nsogbu adịrọ. Video am well. Now, una don see the video, right? Una don see the video. Now, I know say this guy must surely face the consequences. Yeah, yeah, he must surely face am. That is Nigeria for you. I think Nigeria, we suppose don pass this level of a truth. We suppose don pass this level. What am I talking about is that, or what am I trying to say? You see, here in Europe, NEPA, me I call am NEPA because we don dey used to that NEPA. NEPA, we know say NEPA na people wey dey bring light, dey take light. Yes, people wey dey in charge of electricity. Now we know am for Nigeria, so me I just use NEPA, una understand for here. If dem want, if you no pay, dem don't need to come to your house. Na their office dem go switch am off. Automatically, only you no go get light for the full house. Yes, only you no go get light. If you no pay, only you no go get light. Dem no go enter their car, bring ladder come, come climb pole, cut your light. At least we suppose dey avoid all this thing because e be like embarrassment. Yes, na embarrassment. At least they fit provide all those prepaid meter wey be say they fit dey control from their office. Na just to collect money for light. And Nigeria na the only country wey dey pay for light and light dem no dey see. In fact, for Nigeria, so they suppose not to dey pay for light bill because they no dey see the light. People go go use money take charge phone. No light. Na only Nigeria transformer go spoil. The street people go gather money go buy transformer. And this same light, when if they wan go buy card, if they wan go recharge their, some people wey get prepaid meter, if they wan go recharge, NEPA go still collect maintenance fee. They go collect anywhere, if the light bill, they dey add maintenance, those maintenance fee wey dem dey collect, wetin dem dey use am dey do? Na all those one dem suppose to dey buy transformer wey spoil. But the transformer spoil or light spoil, na the street people na dem dey contribute money, they dey do am. But nobody dey gree dey talk about this. But if na church, everybody go carry am for head, dey announce am, dey go church this, church that. But common things wey be say they suppose take care of for Nigeria, no. Small thing, they dey imitate Europe for any other thing, but when it comes to good things wey be say they suppose imitate Europe, no, they no go imitate Europe for those ones. But thing wey be say no go favour the masses, na dem dey imitate Europe. Things wey go favour masses for Nigeria, they no go imitate Europe. Yes, now, at least carrying ladder to people and all those one na olden days things now. E suppose don end for Nigeria. Una go dey una office, una no pay, una go switch am off. Come dey carry ladder everywhere, dey disturb people. No be say I support the guy o, for wetin he do is very, very wrong, and that guy must surely face the consequences. Yes, that is the fact.